哎，你食緊朝啊？啊？你食緊朝嘛？啊？明日食嘛？ 明日食嘛。 那麼來食了。那久啊。緊朝啊。啊，不得用轉。哎，不得我用轉。這麼幾百隻哦。用軟結軟結，都酸質酸質，都愛分白糖啊。這樣就麼幾百隻啦。恁像該semangka个皮咯。可能係像semangka个皮，佢來做manisan。嘿，你乜無點來溜啊？𠊎妹驚你驚，驚會驚死啊！𠊎妹很驚貓啊！叫貓會叫死。你無來溜啊？該入落去，都想大公路去啊！點下𠊎妹。無去落，妹啊！佢打不落，佢打門不落啊！剛剛在睡覺，剛剛入來講話都在想，想該狗多去，來哭醒你。變貓了。係吧？對啊，無嚇𠊎妹嘛。該貓啊！𠊎毋會鬧該貓，做麼个吧？佢嚇𠊎妹就係鬧个啦。恁久鬧啊！乜先坐。這麼个會恁驚該貓个吧？該貓一下過，完全去跳到叫哪一啊？麼个毋會驚啊，其實最驚係貓。狗啊，佢毋會驚啊，豬佢毋會驚啊，佢喜歡貓啊。該貓你知會，你知養過啊？還免結个，你啦，無落雨啊，跳到佢叫到啊，叫到哪喺度別煞。Makanya鬧貓。𠊎驚佢嚇𠊎妹啊！佢嚇𠊎妹啊，langsung痛个啊！佢跳貓啊，每日都應該屋下裡个啊。𠊎乜都毋會驚屋。𠊎妹毋會驚个時間，毋會兩萬个。𠊎妹都恁驚。佢最驚个貓。行佢面前過，佢就會叫拿到，啊，很神奇咯。食仙草。有看到？仙草。Kalau該鳥毋會搞佢啊？該鳥毋著見過啊？你看啊，落去，白白白色色个，搞麼東西咯？拿佢面前个个樣形，叫到準啊！這會恁驚个東西。𠊎試下嚇到𠊎个時候，買東西就去叫白白色色。分人打無叫恁兇啊！該看到該鳥个，佢个細粒樣形，該鳥个鴨子个身上光著件，白白色色。你比講散彈个強，無散彈，𠊎講散彈。為何你曾有過難道的生活？有痛苦，有歡樂，你這樣不再愛我，就該放開我。你用捨不得離開我，這樣是你不放開我，就這樣你愛我。你放落散彈嘎啦強啊！你這樣這樣愛我，到底要什麼？無水耶。你暗前走啊得？哈？生呀生？被落手啊，無麼強啊，我看到。為何你曾有過難道的生活？有痛苦，有歡樂，你這樣不再愛我，就該放開我。你用捨不得離開我。落一息去。另外人家邊啊，擺好啊。這樣。有人去salon个啊？我恨你生有不能到底，生活有痛有歡樂，日子就在這。先炒。Dek, mau, Dek? Enggak, ah. Hah? Enggak. Enak, Dek? Buang panas ni, ah? 先炒適量。 Punya mainan baru. Mainannya barunya, cantiknya. Nanti ini sabunnya dikasih. Oh, pakai sabun. Saya mandi. Pakai sikat gigi kan, Dek, kan? Iya. Pakai sampo kan, Dek, kan? Ini ceritanya Epa lagi mandi. Ini ada mainan bebek. Oh, lagi mandi. Pintarnya. Ini bos stiker hadiah casan. Oh, harumnya sabun mandinya, Dek. Enggak, kan stiker. Eh, ngomong apa kau ni? Anyok, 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 anyok. Hah? Hei. Ngomong kau ni. Ngomong apa kayak gitu? Hah? Mau beli apa kalian? Apanya? Ambillah. Mau yang mana? Beli berapa? Eh, endut kau ni, bah. I, i, a, a, o, o, kau ni. Ada pipetnya tuh. Ah, kasih mami ada. Ngapa saya kuisi kita kan yang kayak sensor dah? Hah? Ya, ya. Apa, Pak? Hah? Jantung. Jantung pisang. Bercanda. Ini, bah. Udah jalan lah kalau ini diputar, Bang. Apa yang kalian omong? Nyak, nyik, nyuk, nyak, nyak, nguk, nguk. Hah? Apa yang kau ngomong, Endut? Hah, Endut? Ngomong apa kau tuh? Bahasa sengsong-sengsong. Bahasa apa tuh sengsong-sengsong, ha? Bahasa Cina. Mana ada bahasa Cina seperti itu? Kau nih bohong-bohong ya kau nih. Mana ada orang bilang bahasa Cina seng seng song song seng seng song song gitu, ha? Ada. Ada gak, Dek? Ada. Ya. Dek, mau, mau? Enggak. Wow. es cincau ka, Mak? Hah? Ndak. 真个愛問路啊，還係佢講愛問你，佢就硬硬推咯。啊。Es cincau。呀。咩？Langgar Ringgo di situ kah? Ada. Hah? Ada. Ndak ada. Mau es cincau kah? Ada. Depan ada baru. Hah? Depan ada. Yo, kalau nak turun, yo, minjam ojek, ya. Pangkal ojek pinjam, pinjam. Eh, malas. Dah, tali nak dicabut. Eh, uangnya sampai di mana? 會恨你曾有關到底。哎，無人食當沙食咯。分佢沙食，佢啥毋食。你buka間吧，毋會使，毋會使食个。買五箍啦，無人食啦，就這下。芒果新年就這下。Lip kamu ketawa. Dia taunya kena dia blokir, benar-benar cipai lah. Makanya 仙草啊，緊張啊。所以咧，愛放隻醬好食啊。啊，還較多咧啦。你一大把食掉了，都先飽啊啦。你講啊，頭那還細細啦。你講啊啦，𠊎頭那還細細个啦。分佢食，佢煞毋會食啊。搣好了啊。像自家這兜个人毋曉，無麼曉尋鐳來啊。像講外堂人、大地方人啊，該麼哦？該東家皮啊，就緊來做樣个，來擼啊。頭先話，欸，東家皮哇。你話，毋知係東家也係水臍个皮啊？ Beli permen karet. Ni beli apa? Ni beli ale-ale. Permen karet. Permen karet ndak ada. Oh. Ha, ayah. 會真个師傅姐。大家，沒有permen karet个，你cak。 1.000 dapat dua, 51. Oh, mana duitnya, Nong? 2.000, bukan 5.000, ini 2.000. Ada kasih mami ah. Kena 2000 tu dia beli 5.000 ni lah. Ah. Bocil itu, 2.000 dapat empat. Nah, sini mana? Sini ah, 來。 Kamu pandai kah makannya? Jangan ditelan ya. Hah? Pintar kau ngomongnya. Anak siapa kau? Hah? Anak siapa? Tak, jangan ditelan ini ya, tahu gak makannya? Bagilah satu baru kau ambil boneka. Hah? Ini makan airnya ya, jangan ditelan ya. Eh, anak satu ni, Pak. Anak satu ni, Pak. Kau main mana ni, Pak? Boleh. Nah, kau main sini kah? Nah, main sini lah. Ah, main lah sama. Udah. Cái chẻo nhiều à? Ê. Eh, jangan lari ke bengkel, Dek. Oh, main di sana ada. Woo! Kamu ke mana lagi? Hah? Ambil sandal. Itu jangan ditelan ya. Tahu nggak bukanya? Sini Om bukanya. Tahu nggak? Sini Om bukanya. Saya kurang cincin lagi ya. 真會死了，細伙子啊！丟丟窟啊，講會真个啊！無本事食咯，莫食咯。啊，講佢个有閒來食，該年年食來食。啊，了好食啊！啊，了強。了了愛有belacan，愛尖belacan。啊，了都強了，這買蒜啊。𠊎中意belacan个了。𠊎中意滴belacan來。變窟belacan來。為何你曾有過能到底？ Banyak湯精。來，壞，tetap算係壞人。𠊎以前食人了無？𠊎用蒜啊，啊，搭蒜啊。𠊎看𠊎有時間食到啊，就係拿鐳belacan來食到，了無𠊎笑。𠊎有時都用爺爺，可能佢用了煙出用去呐。𠊎看啊到佢用了，𠊎有時用煙出啊。𠊎想𠊎無食落去了，𠊎笑笑。就像會死了，就像毋做得樣，一身去採，一身樣突突準啊，正無食到佢樣啦，擺看到樣，擺無食到佢樣，一粒樣啦。𠊎就試著一身樣突突準了。𠊎食到有兩粒樣，𠊎就試著盡甘願哦哇。𠊎食有一粒樣、兩粒樣啦，同愛食个東西啦。𠊎就試著盡甘願哦哇。就試著老人家會上天、會上天哦樣啊，就會變仙、會變仙哦哇。毋會落belacan啊。落山椒鹽就好，落味精。落鹽。𠊎蒜乜使一下打，打夠熟係啊。𠊎擂到belacan鹽，𠊎就拿一擺後个沾，沾來食啊。𠊎食了就笑盡好啊。𠊎差點乜來落海了。𠊎去年食這東西哇，𠊎講話𠊎口水分出分出，日下背黏黏係呐。係𠊎毋摎佢都毋會啊，會摎落去啦。愛摎啊，你拿尖belacan佢樣很強个摎啊，毋愛摎了啦。𠊎就無食到佢，就笑會死了。就會死，會死了，知道嘛？這強。Jangan banyak makan cabe, bisa malas kerja. Ayo ah. Lan dong anjing, lan ciu eh. 𠊎頭先𠊎去鋪頭𠊎買𠊎無fit个。𠊎真正𠊎買無fit哦，頭先。有啥物恁便宜个買，無買衫。你幫𠊎真正買無fit哦。買你痛啦。你幫啦，真正買無fit哦。有頭先叫啥物恁便宜啊？佢買買幾多？你講四條半，五條樣。叫佢鐳有到兩條樣。兩條？𠊎七七千轉。𠊎買六條半，買兩條，該分人笑死了呐！該就落腦嘛，講白啊！該𠊎恁白也無樣買法啊！會恁白都無樣買法啊！佢都自家吧。形狀恁翹了，恁白了。自家白是白，tapi無樣賣法啊。有人賣五條啊，人愛夾四條半還毋怕啊，叫佢鐳又有兩條。𠊎賣𠊎細貨就差啫，斷乜條零，一兩條也賣無fit。𠊎這落湯真係寂寞搞啊！這食死人。毋驚，無麼驚啦，這个湯真係甜个。毋係，𠊎食啊katus个樣，食啊katus啊。食了啦。食了个食下到啦。炸了个食下到啦。恁苦攏。Katus. Dia nak makan. Baba. Baba. Kok bisa? Bisa. 𠊎買人，隔日還殺手啊！𠊎等馬拉馬路隻，正殺死跑多哈！𠊎殺了日啊！隔日還殺啊！該rasa樣無？仰agak熱熱啊，好似擺熱樣啊。仰熱熱啊。好食啫。分了啦。分了山椒。食漚啊！Supaya毋會分人騙到个話。辣辣欸。麼个𠊎食就係這下，𠊎噭囉。這無打，係這生生食都好食。這恁食了啦。親像麼人啊？這親像麼啦？啊，欸，出水，出熱，出熱。出熱啊！會出熱了啦。𠊎過了山椒也來得，𠊎人講愛學𠊎潮州个啊。出熱出熱啦，啊，你看。又好來熱哦。來洗淨來。來洗淨來，你啊。洗淨來啊，正愛放裡來个樣啊。Dah ah. Jangan petik-petik bunga itu terus, bah. Bisa tumbuh kok. Bisa tumbuh. Bikin apa, Bar, kayak gitu? Bikin sambal. 又講嘴威。恁辣个山椒啊！恁牙咯。哎。Ka mai sang? Lo ni mai power bank dah wah. Enggak lah, siapa tahu aku jalan-jalan lagi. An hiung. Tuh, tahun baru tadi, dapat rezeki. 恁多鐳好行，你兜人啊。又講去，坤甸轉，又講去新加坡了，看。恁多鐳好行，你兜人啊。𠊎嘛愛裝屋愛裝死啊，愛搶裝屋啊。你賰來放落裡來，山椒。恁多鐳好行，你兜人啊。坤甸轉了又講去新加坡，新加坡轉又講去巴黎，巴黎轉又講去澳大利亞了啊。恁多鐳，你兜人啊。那个，自家無麼有落鐳人，無麼有donatur啦，所以裝屋無夠。𠊎乜頭路無麼好啊，頭路無麼好，donatur都無麼有啊，係裝屋無電子啊。無電子个。𠊎乜佢兜儕這donatur過大啊，落雪都有啊。甲本人坤甸轉啊，又講愛去巴黎啊。巴黎惡到死啊，又講去新加坡了喎，無改變。𠊎這下落來啊，可惜忒了。真驚啊！𠊎拿死去抹藥啦。𠊎車頭裝到恁強个車頭。佢都話恁precise樣个啦。啊，一下落啦，佢摎mesin pemecah batu樣啊，噼里啪啦，噼里啪啦，噼里啪啦个。一下跌啊哈，大家堵落去空搞去變灰吧。真奇怪，堵落去吧。Jadi該堵落去，佢落了mesin pertama dah，佢經過了mesin pertama kan。佢个打佢爆啊，打佢爆，打佢爆爆爆，啊，佢个pengantar啊，pengantar佢送佢落啊，送佢堵落來kan。到佢堵落來kan，有隻gudang个。佢堵落有隻gudang嘛，kawan。落个gudang底下个，用火嘴，使用火嘴吧，乜佢用个啦。吹煞吹，燒煞燒。中煞中啊，樣啊。Lagi啊，你，佢落頭下mesin落啊，落个pendorong啊，你pendorong落，送落啊，送个底下个。該底下隻工廠呢，就百過三人个都落來做。工廠个都落來有工廠了哇。所以該个，該limbah做limbah L啊，該limbah叫L落unit sepeteng unit係啊，啊，該都來做pupuk啊。厲害啊，該mesin，突然間該mesin。佢用16隻piston啊，16斗車，用16斗車个啊。16隻busi，用該1200 ampere个，1200 ampere个aki啊。Biasa佢hanya用16个啊，20 ampere个啊，𠊎這1600个ampere个啊。毋係講該落海个kadang咯，biasa佢satu jam啊。𠊎上啊落，上啊落，上啊落啦，佢會哦啦，噼里啪啦，噼里啪啦，噼里啪啦，爆手。又會落雪了。辣哦，會辣到哩哈。今日salon無開，hot啊。係咪？你抹手了啊？ Dek, pulang, Dek. Hujan ah. Main hujan-hujan. Ah, di sini aja. Ah, main situ aja. Biarnya lah main sini, ndak apa, main, main, main ya, main ya. Nanti baru. Nanti. 這老人嘴係真个鬧啊！該細伙樣來啊，哎喲，佢來搞搞下，佢對佢轉。Engkau kau nak makan cincau ah? Minum cincau ah dalam kulkas itu. 該人細伙來到來了，咪無對佢轉啊。該老人啊，哎喲，老人用電視機這樣。𠊎電視機啊，老人𠊎無買福氣啊。特別無買福，該老人。因為老人往擺啦，用電視機啊，到這下啊，用牙牙个哇，會騙人个哇。但係講老人話會得罪老人个哇。老尾𠊎會用講白講，𠊎乜識講你聽个老人用牙牙个，佢食个結機嘛，該放出落棺材肚个。到今晡日𠊎都還講老人用agak用sedikit用牙牙牙牙。講白老人啊，這係termasuk老古董个人吧，牙牙。Saya yang nyanyi no. Nah, kalau ini agak sedikit nganga. Nganga dah. Apalagi ini nai 批評佢這下老人家。Apalagi用該下老人家這下後生人，很爭啊，那個人咯。Memang nganga个法巴上啥用个。這下後生人，細細細細後生人，細人仔就會講英文个呢啊。講白老人memang會騙人个哇。講白老人啊，過會騙人哇。Dibandingkan這下老人啊，tapi這下老人嘛，經常騙這下人，因為這下細人都過精啊。這下細人啊，也都還過精咯，佢吂騙人，你算去咯哈。有麼个講白老人牙牙電吱吱啊？還會騙人个哇？𠊎講佢牙牙電吱吱哈，無擺恁多人偷師个啦，𠊎講你聽啦，恁多人偷師个。你乜个金夾白當啊，佢那買落哪度呀？買落哪度，就乜分人撬手啊？就乜撬死人大發財啊？多鐳人變撬啊，撬變多鐳人啊，撬人變多鐳人。佢講這下後生人像往擺老人。佢講哦，這下後生人嘛，毋像後生往擺老人。往擺都有樣騙騙撮撮哦啊，往擺啦，makanya這下有个generasi樣。你往擺老人嘛，騙騙撮撮，這都細伙子啊。有麼个講騙騙撮撮，騙人啊？往擺老人會騙人哦。佢毋識个正妹啊，想个正妹會泅水啊，佢剁啊，个正妹運動个入佢馬開个正人咪得，佢入佢馬開个盒，就你个肚落一間拍拍啊，佢剁分你兩三目啊，講細人仔食了食了會泅水啊。Tapi係講照个邏輯个想緊像這下緊，那這个老人係騙人嘛。往擺老人都騙人哦，騙騙撮撮哦哈。你該隻頭佢撿去啊，該隻頭還過多水，該隻頭過甜啊樣啊。Jadi該成日都戴到今晡日啊噠。Jadi該有兜該子公頭毛，有樣照樣嘛，應該講，有樣照樣，無樣照世上樣形。佢爸講佢信真个啊。往擺講，這兜人講，講佢倒數啊，摎佢倒同人睇啊。該風向轉轉會煞，轉轉會煞，啊，會煞轉下去。該頭大樹你都幾多日來倒？愛四五日來倒啊？佢講佢信真啊？你等你係後生人，該線索對啊，著，硬戇硬戇硬戇，3、8點鐘斷手咯。轉忒路啊！佢个放啊，用个長長个枝啊。使走樣都係來，真个。用个長長个枝去鋸啊，一煞對頭，一煞對尾啊。一枝樹啊咋，一隻禮拜鋸無兩枝樹啊。該大葉樹，該你先開个放開落下，開放開啊，無个新皮蘭啊咧。愛打篾，打篾打佢，打佢切下。佢用个枝樣一儕儕樣對啊，一儕儕對啊，一儕對頭，一儕對尾啊。佢講佢信真嘛。Tapi sementara你係後生人，你下个後生人，該線索對啊，著，硬戇硬戇硬戇，日日夠頭樹啊，被開放變放个變放，變瓦落个變瓦落啊，變樹个變樹啊哈。講佢真，你係該線索你拿分佢，佢夠曉用啊，佢知兩般用啊，佢切知用啊，斧頭去倒啊。過往擺zaman kan mang恁maju sih ya, ya nan kai gila ha. Kan sebenarnya bah,該毋係真嘛，該毋係講了蠻真嘛。該時候該世界吧，吂恁進步啊，世界吂恁進步。大家用力去做樣啊。用努力去做樣啦。Tapi佢講佢真理吧，𠊎吧，𠊎吧無買落𠊎老師樣啊。Kalau佢講係佢真个樣啊，佢恁真樣啊啦。你恁真話，你毋會大山肚苦苦半年、半年、半兩三年能轉好啊哈？為了做麼个啊？哦，為了前途啊，尋鐳啊，也難解決啦，為了前途，為了番婆子，尋鐳啊。Kalau你真吧，你毋係大山肚苦苦个，你能出啊著，係無啊？啊，較真个人，真个人啊，像這个Prayogo Pangestu，啊，該都還無真人。該你大山肚个讀書，你講佢真哦啊？講佢真哦啊？該你這都siluman ikan啊？還講真，siluman ikan啊，這毋真啊？該termasuk，該真人啊，啊，termasuk強人啊。Nomor satu di Indonesia, nomor satu di Indonesia係毋係總統哇？Terkaya di Indonesia，食排了第一啊，Prayogo Pangestu啊，彭雲平啊。前一隻世界國家，佢排第43名啊，啊，該還無真人哇？該你無名無地，大山肚个苦四五年，滿10年能轉啊？轉來，轉來，吂知變山人變忒到啊？頭頭無話，你著長啊？面啊烏絲了，目眉毛啊白了，目眉毛啊也還白超樣幾厲害哦。佢unit哇，佢unit哇，sebenarnya哇，做麼个呢？做牛做馬，你毋懂做牛做馬？佢做馬了，都做个馬車啊，馬車了，馬車了，就是个路帶啊，勞力啊，勞力路啊，啊，佢做个啊，啊，無做馬了。做牛啊，該大樹啊，大山肚落啊，就做牛樣啊。又做牛做馬樣佢厲害啊。佢話講佢樣厲害，厲害後生人會像𠊎兜沙崩擺樣。吂得死講好叫啥樣啊？佢來批評你來哇？佢來批評你來，佢來評論你來啊？你兩個一隻ABC死到一啊一，你都還毋曉寫字啊？仰你先真？該師傅厲害，你拿分佢拿一隻HP啊，係麼儕個真啊？師傅一日拿分佢HP啊。佢看看下，看看下，佢就download咯，佢download咯，佢尋aplikasi咯，開YouTube咯，搞Facebook咯，毋知麼个先到咯哈。佢會曉哪？阿生，𠊎愛對个，這樣嘛。這個毋係講來玩對，這個講叫fakta樣啊。叫fakta都係樣个啦。像這下kan講到maraknya penipuan啊，maraknya penipuan，有啥講penipuan？ Karena佢識毋夠真嘛，makanya佢會分人騙騙个啊。佢天時merasa karena罪過。人rasa罪過，佮rasa cinta，佮一個tumbuh，一個kebodohan atau pembodohan啊，yang si berbeda pakai kata-kata kawan. Itu beberapa versi yang berbeda yang mana.該都memang啊，該真个賣山啊。該真个berarti佢个modal，佢个modal佢用頭髮咯，modal一隻HP咯。係算到啊，算到，那有兜人啊，叫佢分佢騙忒來樣啦。係照𠊎來想嘛，毋係佢騙佢哇，毋係佢騙佢，毋係講佢都騙了佢兩萬銀來，來兩萬吼。毋係講佢都強騙人恁樣啦，毋係講佢恁強騙人。Dikarenakan這bersangkutan嘛，忒分咬untuk分佢恁樣啦。毋係karena這騙人个認真恁樣啦。毋係這騙人个認真，karena這bersangkutan个人，忒分咬untuk分佢恁樣啦。你想佢aja吧。𠊎講佢識緊个啦。這下，你kan每個做事，每個做事，你放去三四百條鐳，該係愛幾多年來做樣形啊？Jadi sehingga這貨買到隻HP，鋪頭一滴買個second HP，五六百千atau三四百千个啦，second个啦。Intinya佢又好尋伴，又好交朋友。Lalu佢認識得到，就恁濟喲，還恁啲蠻多哈。這這哦哈。Sementara這先來先啦。Sementara waktu，堵阿姐先來先哇。先來先係有發長發短哦哇。發長發短。Sehingga收尾講到一個masalah keluhan啊，樣个。Masalah keluhan。哦，樣个吼。係你講dirugikan skala kecil，自家毋會講緊啊，karena kan skala kecil，你愛一條、兩條、五六條。該都hal biasa啦，該anggap自家食飯都食那，四五條、五六條樣啦。Anggap自家jajan鐳那。Tetapi該係講幾百條啊，買啥个啊樣形啊？Apakah這騙人个人，騙人个人，過真，atau這頂騙啥，頂騙啥，忒分啊樣形啊？Jadi，這裡佢有兩個versi pandangan yang berbeda。兩萬講到佢兩個versi pandangan yang berbeda。Sebetulnya dia itu bukan pintar. Yang dikatakan sebagai tersangka樣啦。該隻tersangka tu, tersangka itu bukannya terlalu pintar. Cuman kalau untuk saya berpikir, si korban ini terlalu bodoh，樣。你試下樣講，你恁樣有幾百條，你每個人寄轉分佢四五百條，sementara你hanya个rekening空空啊，你都每個人做頭路个那樣形。你个有證明書樣啊？有隻證明書屬於identitas kartu tanda penduduk，像這個印尼呢啲樣个啦。像這個印尼呢啲kan有個KTP上頭啦吼。Kalau係講該若兄弟啊，kalau若兄弟係，itu masuk di akal lah, masuk di logika lah, karena itu dilahirkan dari rahim yang sama，樣个，你係共dilahirkan, dikeluarkan dari pintu yang sama，樣，兩萬講到kan。共隻包衣過个，共隻人門出个樣形啊。Jadi dia apa sementara apa你atau? Halo, ya. Selamat siang. 你乜晚安、早安，在你兩吂，打了半吂，過離婚吂，扛了八吂，樣哈？Jadi，hello無兩下先，講到麼个？哦，有無？講jadi，啊，樣形，點解想愛做頭路？做頭路先，你做麼个頭路？咪聽講哦，講有音有味，有音有味啦。Padahal kan mewah。該一開，一開喊到了，manipulasi啊，樣啦。你睇你hebatnya， hebatnya啦。啊，啥你都人你講佢有經驗，樣佢過來人有經驗啦。你比你啦，坐到啊，有兜啊，有兜个啦，sebagian dari orang-orang tertentu樣啦。啊，你看佢老，佢毋係兩萬老，樣佢毋老，就係老，佢十零年出世个。50零年、40零年出世咧，樣形啦。樣佢真，樣佢硬又真啊！該大地方你曉去啊？月光个地你曉去个，月光頂你曉去个錯了啊！剛好講落大海肚个，你該看了風景个，你知道吧？落了大海肚看風景个，你知道吧？該又講分人家曉，你叫白條樣啊。該又講分人家騙，你叫白條樣啊。Jadi sebenarnya係麼儕曉你死樣。該小妹話就講哦，該貨樣啦，該貨樣啦。講哦，該貨兩萬兩萬哦，awalnya。哦，該kejadian其實，該𠊎恁樣講，𠊎恁樣講，恁樣講，恁樣講。Jadi這个還好个時候咯，還好个時候咯，落該原子線打結樣啊，雞毛會熝啊，雞毛來會熝啊啦。雞毛个，雞毛个係拼到，拼到農交所啦，農交所个揇到，雞毛啊，雞毛个揇到啦。像原子線打結樣啦，無个雞毛會熝啊。Tapi該時候係，你山路保守，你山路記啊。所以你恁樣記吧，自家想到啊，你基本麼儕看樣啊。麼儕曉講你背，apakah這兜人，你講叫儕聽，叫儕曉處理你个事情，你分人家騙了幾百條，只有叫儕啊笑你个樣啊。你愛曉啊，啊，你叫做你尋無正當正當來个樣，正當正當个人來。你緊講話緊分人笑啊，kalau你分人家騙忒來樣呢。分人家笑你啊。該貨啊，sementara啊，佢毋係用充便宜來樣啊，毋係用充便宜來，毋係用勾連。你頭那間，係講你一下，也無記，都無分，佢樣對个勾連，你頭那就會跌來个啊，該毋係用个。Jadi佢个kesan cerita啦。你去講个人家曉人，通啊，人家騙人，通啊，想係真个啦。Mungkin个無得到个吧，無得到个人啦。叫講个人家曉，叫講阮隻貨無多少啊，樣形啊啦。叫講阮隻貨無多少。像mungkin个人基本佢幾百條啦，tetap佢撿起來有个哈。啊，這毋係講樣个，自家毋係講munafik話啦吼。係有兜人佢無得到啥，佢咪講，哦，佢敢開个貨牌哇，開个貨牌佢無多少。Tetapi係講，該鐳有基本佢帶話樣形啊。佢無講佢無多少吧。無講佢無多少，kalau佢个貨價佢好，佢基本佢帶佢有个有撿起來樣形啊，無可能無个啊。大山哇，大山啊，大山有七樹啊，世上無七人啊。大山啊，你尋七樹啦，都還有好尋啊。這世上，什麼呢？跟往擺人講个話，往擺人講个話。也係講自家講本錢無半隻七人有个，講對啊，有1000隻、10000隻、四五萬隻，mungkin有三隻啦哈。Tetapi這个時機吧，阮往擺人講忒了啊，大山啊，有七樹啊，世上無七人啊。Jadi上啊，自家想一个inti permasalahan dari佢个原因啊，自家過來尋佢个solusi个樣啊。佢个solusi，佢个penyebab樣。有兜人佢kan hanya memvonis。Memvonis, mengkritisi, menghujat, bahkan menghakimi个樣啊。Tetapi佢毋知佢个dasar啊，佢个dasar，佢个permasalahan啊樣啊。啥，自家講了，該人頭多話munafik个樣，munafik，自家講兩萬話講該人munafik，kebanyakan都恁munafik个。因為該鐳無寄分佢啊，佢tetap都講，該貨啊，佢騙出。做麼該貨寄分佢？Mungkin寄分佢100千、200千，佢會毋會啦吼？因為佢一兩百千，佢juga，佢銀行都會放一兩百條个人。但係你寄分佢四五百條，無講佢毋會。你該貨分佢500條啦，你無得到啥，有得到啥了？佢就佢毋會rugi恁多人嘛，佢毋會rugi恁多人，都買原因啊。Karena佢个keberlangsungan了，該只係曉吧？年打年啊，月打月啊。Sehingga該一日，一隻日子，會講出來，仰會會，ya mungkin佢知道，得失到佢，有兜人敢若樣形。佢分你一塊東西，你就愛講佢厥个會，莫嚇到佢了，樣形啊。莫嚇到佢，愛selalu講厥會，愛順佢了，樣形。Jadi cenderung這兜个masalah dah, sangat cenderung這兜个masalah jatuhnya dah. Jatuhnya dah. 佢毋suka該个人，lalu佢看佢家己个樣。Pada akhirnya mah，都該啲sindir menyindir aja, sindir menyindir，相隨sindir aja，相隨sindir，相隨sindir，收尾吧，變額面啊。變額面，額面額來額去，變講bongkar kartu了啊，講開牌啊，佢開个牌，佢開个牌。Jadi佢家己好个知識後啊，該好个知識後啊，兄弟兄弟姊妹姊妹恁多啦。Jadi𠊎插進去來在這面書裡頭啦，在這面書樣个啦。所以自家會講，這兜有兜一部分kebanyakan啦。該把妖精佮神仙一樣，妖精啊啦。Sebetulnya dia itu mempunyai rupa. Rupa itu dari jiwa, rupa, kedok, topeng, jubah, itu iblis semua, kebanyakan aja iblis. Jadi hanya sebuah pandangan dan bahasa bisa merubah tanggapan kamu dan juga tanggapan pandangan kamu itu menganggap dia itu adalah sosok seperti seorang dewa樣，像仙人樣个，padahal吧，佢毋係仙人樣。該話，啊，這兜吧，𠊎講咧，世界上這兜啦。你講佢bijak个樣啦，untuk𠊎啦，吂有。還無佢兜啥biasa，只能講，講價講這樣啦，吂講過个人嘛恁親切哦，你相信無？𠊎講你幾擺。𠊎juga毋係講𠊎恁親切个人，所以呢，同𠊎講𠊎嘛毋係善人樣啦。𠊎毋係善人，該樣个dalam arti啊啦，dalam arti吧。𠊎話識到意思講到，saya ini bukanlah orang baik-baik，恁樣啊。因為𠊎話𠊎講出个話，𠊎毋會像𠊎人𠊎敢毋會munafik恁樣啦。有兜人敢munafik，講話樣盡有用，點會幾百年咯啊。該講怕吧，該你講嘛，bagi𠊎吧，你講掉若咩樣形啊？講太幾百啊，該心肝吐過啥，你講阿嘴啊？該人家你被騙掉到啊。其實講佢無騙，tapi佢講佢賭徒，ya，memang毋會masalah sih。Karena賭徒kan sukarela，你分乜分，你毋分乜好了啊。Tapi該部分人家係佢討毋到，佢騙毋到，佢tetap memvonis你，mengadili你，menghakimi你，bahwasanya佢講你啦，腳你都一隻modus共樣啦，modus了，个个了了了。該樣个munafik，喂，你兩班時間來講。該樣个munafik，喂，吧，你兩班時間來講，無可能，該人基本你100條，你毋會領受起來个樣个。你就係講啊，無可能个，無可能个啦。該佢乜拜大神佛个人，佢tetap你還領起來啊。乜拜大神佛个人聽真來，kalau該貨分佢鐳樣，佢tetap領起來。為咗講1000啊啦，1000托出來啦。1000啊到1萬咧托出來啦。該無領个啦，無領个啦，毋知有兩隻無樣，兩隻啊，吂知有無樣。這兜人佢敢講，𠊎話，毋像佢兜儕鐳面个樣啊，毋係像佢兜儕用鐳面个樣啊。Ya，OK。自家juga menghargai, jadi佢分，佢anggap kan佢masukan樣dah untuk分自家。Tetapi di balik itu, Pak, di balik semua itu, dia itu bukan hanya membohongi diri saya.佢乜淨騙𠊎吧。Bahkan佢騙到半下public人啊，半下這个public人裡底，public FB裡底啊，半下佢騙半下人啊，騙半下人無打緊啊，該樣个背話，佢juga騙落个天，juga騙个地啊，騙手會騙手，騙落佢自家樣。兩班講到，頭先自家講到，樣，𠊎乜鐳面个人啊樣。𠊎話毋係像佢兜儕樣。Karena你吂有樣kesempatan，你會樣講話啊？你相信𠊎講个話無？Kejahatan bisa terjadi karena ada kesempatan啊。一個kejahatan bisa terjadi karena ada kesempatan。無kesempatan，吂有一個kejahatan。你笑對啊，kawan，𠊎講你个話。Jadi生啊，自家試著，恁樣啊。所以𠊎都，自家吧，𠊎都恁相信，離開人家个時機啊，樣啦，離開時機啦。大山都還有七樹啊，世上都無七人啊。就𠊎來家己問下去一滴啊，妖就無恁多樣啦，1000隻妖托出來，mungkin有三隻樣啦。全部白人kan恁樣講，tapi你幾擺佢講對吧？Karena該鐵粉，該鐵粉melebihi天了，樣講話哈。像大山，大山有七樹，世上無七心人。Berarti kan udah melebihi dari天, dari 仙樣啦。Bahkan melebihi dari一隻nabi了啊。Tapi係𠊎kan毋敢都講到恁遠去。Kalau𠊎講妖，大山有七樹，世上juga有七人，無恁多樣啊。佢講無七人juga，啊，你有salah，有salah到吧？最無還有三隻樣个啦。係講無七人嘛，該神仙juga dari人變个，該樣形。天地人神鬼吧。Berarti該神kan berarti kan dari七心人變个咯。該仙juga dari七心人變个樣啊。啊，該都七心人變个。啊，𠊎kan係無，𠊎拿來memperbaiki佢个背啦。係講大山無七樹，大山有七樹，世上無七人，該仙人未來，該仙人未來个。哦，好啦。你講哦，該兜惡惡个，該兜惡惡个神仙，無啥若往擺佢殺真親人搶劫，佢殺真親人搶劫。Ya, mungkin佢juga識，該神仙啊也識做kejahatan啊。神仙啊，都還識做kejahatan啊。莫講人，sedangkan神仙啊也都還識做kejahatan啊。仰般𠊎講神仙識做kejahatan？Ya, karena佢吂得道个時候，㓾人搶劫都還有个神仙啊。神仙都還有㓾人搶劫，莫講自家還一隻人啊，莫講自家一隻biasa个人啊，仰形啊？你相信無？人𠊎講，𠊎講个話，𠊎講神仙啊，也都還有㓾人搶劫个，做賊啊，做賊，㓾人，殺人，偷人个東西，該都有啊。都叫鬼，都叫精，都叫邪，啊。該salah satunya，意思像這kan，佢兜儕kan，你都自家講這个話話，恁meremehkan atau merendahkan，該係毋係吧？Pada該个intinya話，自家講个kan mempelajari一個awal cerita，一個awal cerita。Bahkan dari, bahkan nabi ada, nabi aja都還識做一個kesalahan啊，樣个啦。莫講自家biasa人啊。Jadi該兜一部分个話，實際話該真正吊羊頭啊，吊羊頭賣狗肉啊。Seolah-olah佢走出來都佢都orang-orang suci啊。Seolah-olah佢都orang-orang bersih啊。Seolah-olah dia itu orang-orang yang tidak berdosa，樣个。Seolah-olah dia itu adalah pahlawan啊，樣啊。Sebenarnya該班munafik人啊，你相信無？𠊎講个話，該班orang-orang bangsat, orang-orang munafik啊，樣啊。佢恁樣隻隻樣講話啊，佢隻隻樣講話。Karena佢吂有該樣个kesempatan啊，樣啊。Coba該福氣分佢500條，無可能佢毋會啊。你樣想，自家用logika了。仰般佢會毋會呢？啊，無人，這世界上人咧，tolak rezeki，該不可能啦，分佢累佢還撿起來，該樣形哈。莫講該精神離皮个人，啊，cuman有天命，有天人佢kan，講个會落个nabi樣啊。你自家愛講，bahkan nabi aja都識做kesalahan个東西啊，莫講你隻人，佢nabi dah digelar隻nabi sih，都還識錯處，識做有錯處啊。神仙aja都還有錯處啊。佢吂變佛，佢吂變佛，吂變神，吂變仙啊。Kalau dia係講哪度硬，自家kan毋知。該齊天大聖个罪都最大啊，算到啊，齊天大聖啊，佢都還識做大罪，該大神仙sih，啊？該齊天大聖水點同來啊，莫講你都係一隻人哦。該神啊，也36位啊，也佢都還都係，還係識有錯處个人啊。Bahkan該para nabi aja都識還有做有kesalahan个人，para nabi啊，該孔夫子啊，都還有做有salah个人啊。Para nabi aja pernah berbuat kesalahan aja。該濟公aja，佢佛sih，佢佛aja，佢識騎人个番婆走啊，騎人个番婆走啦。啊，kan berarti kan dia kayak kesalahan juga。Memang佢个tujuan sih memang untuk佢个penyelamatan。佢个tujuan ada untuk佢个jalan penyelamatan。都夠苦夠難。上緊下來講，自家untuk來berdebat apakah無cara lain selain徛人家个番婆走樣个啦。Selain徛人家个番婆走，apakah無cara lain啊樣？啊，該啲都還做salah了。你問个tujuan恁好？个tujuan恁好untuk menyelamatkan。Tetapi佢个cara penyelamatan啊，都還有salah，就無去徛人家个番婆走樣。你笑下講下。子宮啊，這子宮啊，敢會闊了哈？該肺泡闊了哈？恁樣毋會使啦，子宮肺泡个咯。係佢中間子宮，mungkin佢terbagi，毋知幾多種闊，係用咧子宮个，子宮闊闊个闊，佢都肺泡个樣个。Jadi生下啊，有兜人話，佢曉看，佢曉看別人，佢看佢自家啊，佢看佢自家啊，看佢毋到樣啊。佢曉看別人啊啦。Dia bisa memandang kesalahan yang orang perbuat. Dia bisa melihat dosa-dosa orang, tetapi dia tidak bisa melihat kesalahan dia sendiri, bahkan dosa dia sendiri aja. 所以啊，所以𠊎敢講這句話，人生歇咧在這世界上哩啦，佢曉聽，佢聽到來啊；佢曉看，佢看到來啊；佢曉想，佢想到來啊，樣啊。這三樣啊，tidak luput dari keseharian个manusia。Tidak luput dari這條路啦，這一條路，perjalanan manusia樣个啦。人生歇到在這世界个路線樣啊。這世界人啊了，這樣形咯。有兜人佢kan，兩班自家會講，有兜人，有兜人佢都恁munafik，munafik兩班講。佢話講到來騙佢自家个。Sebenarnya佢無樣keberanian个，佢無樣形个keberanian啊。佢無樣形个keberanian。過了佢吂得到樣个kesempatan。佢吂得到樣个kesempatan。佢正來，會來memvonis啊。Memvonis, menghakimi, menghujat啊樣啊。係佢有樣个kesempatan吧，佢恬恬啊樣。佢恬恬咯啊樣啊。這世界上人啊，唯有一隻最suci个。最suci啊。最suci。最suci，最bersih, tanpa noda樣个啊。最suci，最bersih, tanpa berbuat salah, tanpa ada dosa, tanpa ada noda，唯一个，你講真个，最唯一个哪一隻？吂有。這世界吧吂有事。這世界啦吂有事啊。這世界啦，untuk這世界啦，吂有事啊。啊，無有人tanpa setitik debu無有做salah樣个。Siapa yang tidak pernah membuat kesalahan seperti sebutir pasir樣？恁好人全部都有做salah。恁好人都全部都有錯處。恁壞人juga有个好處个哇。恁壞人有个錯，有个坐車，恁壞人，有个坐車，恁壞人，有个好處。Ada di dalam. Oh, potong rambut. Dadah. Dadah, sempat kan ndak? Coba tanya dia. Sebelah sini ada. Lihat sebelah situ. Di dapur dia. Di dapur kan di ruang TV. Coba masuk ya. Ada kah? Oh, di dapur kali. Linggo, panggil mami oh. Panggil mami oh. 算有咯。像該兜人入去搞有做妹仔，屎朏兜分你看下。𠊎分你有啥看下个哇？買啥買啥來哈。做妹仔啊，驚怕有啥jomblo啥，吂有番婆啊。啊，有多个東西麼人乜一樣啊。麼人都一樣啊。有人membeda-bedakan人，tapi𠊎毋會哇。啊，人，你翻來哦。啊，佢轉哦。有兜人有去翻人了，有兜人有去，有兜人有去過，去垃圾了，有兜人有去燙人了，有兜人有去炒酒人了，有兜人講去曼古拉了。Tapi bagi𠊎話，佢全部都人个樣个啦。佢乜搞到禽獸樣，佢乜搞到，佢乜搞到豬，乜搞到雞，乜搞到狗，錯个呢？佢搞到人。Jadi，這裡的兩個意思。啊，這東西自家看毋知，自家無，還無一隻婚姻个東西啊。這條路線自家行到尾段，自家先吂講過啊，自家啥啊，自家細細先鬧个人啊，先鬧个人啊，結局就係話自家會搞幾多个。你識鬧一隻人樣鬧，先鬧一樣啦。每一人啦講到啦，你先鬧一樣啦。Tapi大致係話變忒了啊，毋係變到鬧啊，變到只有有隻perhatian，變到只有有隻rasa tumbuh一隻，意思講，rasa ingin tahu樣啦。恁愛知樣啦，恁愛佮佢講話，恁愛近佢樣啦。你吂講感情事，tapi awalnya嘛，自家先鬧佢樣。你思想个東西嘛，是di dunia ialah guruku。毋係哦，毋係講自家paling bersih哦，頭先都跟𠊎講話，𠊎毋係善人啊啦，毋係善人dalam arti啊啦。𠊎話毋係善人，saya ini orang-orang yang tidak luput dari一個kesalahan, tidak luput dari一個kesilapan, tidak luput dari一個dosa个人啊，毋係善人啊意思。這三樣嘛，分𠊎坐出去了啊。這三樣啊，𠊎吂講了，尾𠊎先坐出去，bahwasanya𠊎都毋係善人啊。Kalau你恁樣puji𠊎，你恁樣puji𠊎，啊，該係若个versi哇，若个versi untuk來memberikan一個pendapat dan juga penilaian，啊，該若个生死樣。Tetapi𠊎kan知，𠊎曉騙到你，𠊎曉騙到你，tapi𠊎kan曉騙𠊎自家樣啊。Karena這你講你恁親情个人，你講愛騙𠊎有用？𠊎講愛騙你啊，𠊎講愛恁親情个人，𠊎講愛騙你有用無？Tetapi𠊎kan曉騙到𠊎个心肝。𠊎講出來，𠊎曉騙到你啊，𠊎曉騙到𠊎自家，yang paling tahu个，係你自家樣。你最知个，mungkin這下kan你講到𠊎，atau𠊎有兜人吧，佢試著恁tersinggung咯，𠊎講這世界上啊，這个世界上啊，大山都還有七樹啊。世上有七人，tapi無恁多樣啊。世上有七人，tapi無恁多。該Nabi都還毋敢講樣个話啊。佢毋敢講這个大山有七樹，世上無七心人啊。Jadi你知吧？你知吧？𠊎分家己打打好來，整好來啊。有tapi無恁多樣啊。大山有七樹啊，世上無七人，sebenarnya有無恁多，有無恁多，恁樣講過對吧？大山有七樹，世上juga有七人嘛，有就無恁多。恁樣講過對吧？係講，kalau佢完全無啊，seolah-olah dia, seolah-olah佢都melebihi dari隻Nabi哦。佢都一隻penguasa，成个佢曉知這个alam semesta咧，你曉知這个大山有七樹，tentunya這世上harus有七心人咯。係無呢？這講出來會吧？這講出來會吧？Mungkin這係差毋多一个suatu kalimat, kalimat yang salah ucap aja嘛。Jadi mungkin佢講到忒猛啊，atau佢樣無？Keceplosan講个話，atau menurut佢个versi，佢都下下分人凶，下下分人騙，sehingga佢个經過，係無？佢个經過啦，哦，佢經過，佢經過，佢會大山肚个斬樹、斬籤、斬樵、斬竹，呀，該竹頭、該竹頭、該切切个樣了。會斬啊籤啊籤，短短个籤，該有切切个了。細細支樹有个有切切哇，該有个圓个樹啊，有兜有个切切哇。Jadi sehingga佢兜就不時个，佢兜分人騙了，sehingga佢講該世上無七心人了，佢有，該七心人有，就問佢吂堵到時个樣。Apa dah? Hah? Potong rambut. Ringgo? Ringgo? 你來个咋？你條係無啦？Ringgo, panggil mami oh. Oh, lagi masak. Oh, tunggulah bentar. Oh, dia lagi masak. 啊，這隻乜靚無啊？Tunggu bentar ya, Kak, ya. Santai ya, duduk ya dulu. 食荔枝啊！𠊎記得頭先𠊎有出鋪頭，毋係看出分𠊎朋友食个。𠊎去演出，去，去，去，去。𠊎無rencana去到鋪頭了，頭先。Jadi𠊎去過去先个咯。壞到無哦。無麼試哦。那會得，哦，真个，那會得，佢推死啊。喂，本日就轉吧，還好。還好，這裡無人識啊。該kampung个房啊，夠數夠數係啊。呀，你人毋靚哦，靚啊！Gimana kabarnya? Baik. 你白衫个靚。買。Busuk balung. Makan olito. Hanya tu sakin kun lihat orang katanya kampung ecak ah. 兩三個籠包都有隻，你無呢個？分你食啊！還有啥厲害來人啊啦？你食到買？用一個籠包用細麵包台啊！那轉去都還有啦。該就該一個籠包完，10個來樣啊。Kayang menuju Anggalisa. Maaf龍伯，𠊎 jarang mantau live. Kamu, karena lagi sibuk ngurus jalan tol Bengkayang menuju Gunung Punya龍伯。哦，毋怕，處理好來。你處理好來。該个 jalan tol。該你堵時間，𠊎會送分你。Dah datang orangnya. 無，該老弟用恁樣，用無？用無？老人家，咦，兩班用牙牙用，像老人家煮麼菜，煮麼菜用。有个咩？沒了。該出世帶來个，老人家手風手法了。Gunung Lumpah. Harganya sudah deal. Nah, orang Tiongkok. 該本日，佢話毋知真真啊，毋真真。3 hektar，愛交兩包煙，過半度走。該間屋有人喺度？真好啦，食這荔枝啊，你看。食尾啦，莫用食尾啦。有忽丟丟粒啊，這肉成分啊。有忽啊，丟丟粒有忽啊。無食。Dek Dut. Dek Dut, mama apa Dek Dut? Hah? Enaknya. Enak kan, Dek? Itu apa tu, Dek? Ndak, yang itu, bah, yang kayak mie itu apa tu? Hah? Enak kah itu? Hah? Jamur kah tu, Dek? Jamur. Coba suap papi satu, enak kah tu? Rasanya satu ya? Ndak boleh. Makan oh, kalau ndak boleh. Itu mie bulat-bulat tu apa? Hah? Enaknya. Enak kah tu, Dek? Oh, enak. Makanlah kenyang-kenyang. Mau pakai nasi ada? 不要想我，不要想我。毋會想佢，毋會想佢。其實這个毋會分人騙。買東西買食，係都毋會分人騙啊。雖然自家kampung肚哈，kawan哈。雖然自家kampung肚歇到，tapi自家話，無分人騙个樣意思啦。哦，這rasa係買，哦，這rasa係買，哦，這買東西，恁樣个啦。哦，吂記得客工，哦，這吂記得鎖管，恁樣个啦。哦，吂知這suku樣啊，意思啦。Jadi毋會分人騙到啊。也無menikmati hidup啊。Jadi fungsinya hidup啊, segala hal yang belum pernah kita coba, belum pernah kita lihat, belum pernah kita sentuh, 這個無得開pengalaman啊，樣。Jadi這開pengalaman話，你愛試啊，你愛知啊啦。知道吧，這相同个世界啦，自家吧，毋會rasa恁多penasaran个樣。Jadi你試落去吧，你試落去吧，恁多你知了樣啊。像往擺自家kan，有兜人佢毋會飄啊，佢毋會躲啊。該話berarti佢吂有pengalaman个人樣啊。該乜masa佢毋會樣啊。佢吂有經驗个人。佢吂知了麼个arti kehidupan个樣。Kan人个arti kehidupan yang sesungguhnya itu kan belajar dari kegagalan个樣啊。Dari kegagalan itulah kita ini akan menempuh suatu perjalanan hidup. Di saat itu kita akan ditempa lagi, tempa ulang lagi, dan terus berjalan, terus melanjutkan這個perjalanan hidup, langkah-langkah hidup, riwayat hidup, sehingga自家正知兩半係無perjalanan penderitaan啦。Nah，這你經過，這係無一個pengalaman你得个。像這你敢騙到𠊎？𠊎兩半講你騙到𠊎啦。𠊎老實講你聽个。哦，你識獨龍湖無？哦，𠊎識。哦，你識飄無？哦，𠊎識。哦，你識搖頭無？哦，𠊎識。哦，你識搞shabu無？哦，𠊎識。𠊎識，往擺啊。Jadi該三本𠊎愛試了無樣啦。Jadi該不你這下樣講𠊎聽，該都sampah無會會樣啊，意思啊。你這下樣講𠊎聽，tapi bagi𠊎吧，該sampah無會會你樣討起來，哦，你樣該妹仔恁靚，所以會diskotik，用𠊎有搖頭藥。該搖頭藥分𠊎食樣个了啊，你還講𠊎聽啊，樣啊。啊，𠊎maksud arti都恁樣啊。Sehingga佢試了，佢知了，佢有pengalaman啊。Bahwasanya這都係hal yang baik atau hal-hal yang menghancurkan啊。你無試你敢毋知。像𠊎人𠊎敢毋係munafik个人。該你講起真，你恁樣你笑𠊎飄樣啦。𠊎講𠊎毋會啊，sebenarnya毋係𠊎毋會啊，該把𠊎過去了樣啊。𠊎咁樣你啲出來講話你想个，該往擺𠊎用無加一也兩隻例子咁，在10個隻妹子个肚內插對啊，在他身上樣。Jadi pada apa，自家過去了樣啊。Jadi講你笑个itu adalah suatu kenikmatan hidup, kenyamanan hidup. Teruskanlah yang ada. Tapi你知道該个bahwasanya ini akan membuat suatu kehancuran, berhentilah dari situ aja. Berhentilah dari situ. Aku meninggal gak ucapin tolong. Mamanya aku meninggal gak ucapin gak botak. 𠊎毋知𠊎無聽到。𠊎毋知𠊎無聽到，這baru你講𠊎。該你講𠊎吧，𠊎就个吂曉講，吂曉講哦。一個mengucapkan一個kata bela sungkawa yang ada. Ataupun berduka cita ha. Jadi這把，𠊎就个毋係講你騙𠊎。Karena該證明吧，𠊎還吂知事啊，樣个。Kalau佢一隻人个東西，佢會百年歸壽，會過世，sebenarnya佢都udah lepas dari sebuah penderitaan, yaitu sudah kembali Sang Maha Pencipta. Dia tu sudah melepaskan segala penderitaannya. 佢把毋會痛苦了喲。Ya wajar人生都kan愛死啊。Hidup, mati, mati, lahir lagi. Post grup搞搞笑笑，愛顧post di grup搞搞笑笑呀。𠊎家己無事情个，𠊎家己無事情，𠊎家己無事情，𠊎無鬧人，𠊎毋係鬧人。就把𠊎鬧个看實啊，鬧人个看實𠊎毋會。Pribadi𠊎鬧个人𠊎都毋曉。人kan個性，看實kan roh。人都個性啊，kawan。人個性，看實都roh，樣个啦。謝謝謝謝咯。最大啊！愛顧post，post di grup搞搞笑笑。呀，人个東西tetap會轉，這花會跌，這子會跌，嫩葉會跌，花皮葉會跌，老葉又个會跌。老葉又个會跌。像一部分人佢講，佢講人死留名，虎死留皮啊，樣个啦。所以人嘛，毋曉分你kenang到幾多久个，人个東西啊啦。人个東西曉分你kenang到幾多久？Paling 3年、5年、10年，講100年，講juta年嘛，毋曉了。Karena di situ nanti akan terlahir lagi yang baru, terlahir lagi yang lebih hebat dari dia, yang kena. Jadi yang dulu itu akan dilupakan, yang kena. 你知係啊？人死啊，叫啥講人死留名，虎死留皮。Sebuah kejahatan yang diperbuat semasa hidupnya. 𠊎講个kejahatan哦。Sebuah kejahatan yang diperbuat semasa hidupnya itu, dia tidak akan dijelekkan sampai ratusan, puluhan turunan yang ada. Dan juga sebuah kebaikan yang mereka ada sebagian yang perbuat itu, dia juga tidak akan dikenang sepanjang masa, yang. 該乜一隻羅芳伯啊，該乜自家啦客家人。佢死落去，又毋使講幾多agungan佢啊，paling orang-orang sekitar mendengar佢个cerita，佢个dongeng个樣形。Tapi一部分人乜無講佢好，全部人就，這下kan還無一個sejarah，一個sejarah cerita。這還無一個歷史啊，tapi juga佢乜毋係講恁好，都分人全部啊，又乜有人講壞佢个樣形啊，你相信無啊？叫啥講，用个，佢都這个人，對這个人差毋多恁好，tapi佢kan untuk佢个sekitar，佢个sekitar啊，佢清楚吧，有人合毋到佢，也有人juga毋suka佢，佢juga又會毋suka人咧，樣形啊，無有講無个啊。該个人家講人死留命，虎死留皮，人嘛毋曉分佢kenang到幾多久。係kenang到盡到盡久時，到今晡日哇，mungkin哇，佢地哇，變一个大makam keramat哦呀，每日每年，每年个過，全部都該sembah sujud佢了哈。Jadi, segala sesuatu akan pudar, nyong. Segala sesuatu kejahatan itu, sejahat-jahat apapun yang dia perbuat, seiring dimakan waktu akan juga pudar. Bahkan baja yang kamu tanam dalam tanah, sehingga pergantian masa juga akan habis dikikis pasir, tanah, dan waktu, nyong. Kan講啊，嚴肅啊，也還袂分佢耐食个啦。Apalagi人曉分人家kenang幾多久，該嚴肅夠硬無？該講夠硬無？耐肚一點啦，還juga分佢耐kikis个啦。Jadi kamu akan dilupakan, nyong. Untuk你hanya幾多行幾多个masa啦。一masa，兩masa，三masa，三masa berarti kan三代人、四代人，像𠊎kan四代人个人哦。𠊎係四代人个人哦。𠊎落五代人咯，算咯。算咯，落五代人啊，𠊎啊。Dari𠊎太、𠊎公、𠊎太、𠊎公、𠊎公、𠊎爸、𠊎、𠊎細伙，berarti𠊎落五代人咯啊。到𠊎細伙，berarti佢generasi yang kelima啊，停𠊎哦。麼个東西都會pudar。麼个東西啊，都還會pudar。啊，無人曉agungkan到selama這个dunia ada, sampai這个bumi kiamat，會有。恁豐盛人都還會過光，恁多鐳人啊，恁多鐳人都還會落後啊。恁窮个人啊，恁窮个人啊，對佢還有个日子啊，還有个日子都分佢啊。Jadi吧, segala sesuatu pasti ada waktunya, waktunya giliran untuk dia, untuk dia, untuk dia, untuk dia, nyong. 自家不mengerti。Mengerti佢个時間幾樣時啊，樣啊。那，這个，啊，你知吧，老你種一頭花樣啊。你種一頭花。Jadi，你剁啊斷，你切愛無通个去。你seiring waktu，佢會保存咯，保存，保護，保存啊。年長越久，該筍乜起來乜變隻樹哦，變隻樹哦，該筍。到有个時候啊，佢乜juga會變隻大風花咯。佢變隻大風花，佢乜變盡靚咯呀。變盡靚哦，盡多人人个影相哦，盡多人人看，恁salut，恁kagum，像恁人皮，恁人愛摘佢啊，樣啊。Tapi有个時候，佢juga會斜雷啊，樣啊，佢斜雷，佢juga會落葉啊，樣啊。Begitu juga人就係樣形啊。啊，𠊎就係𠊎mengamati就係樣。Mengamati，但係該喊到一個filsafat kehidupan啊。人生，人生，人生个在這世界上裡行出个經過个路線，行出个傷痛啊，樣啊啦。佢umpamakan就係一頭花樣啊。摎一頭花樣嘛。Jadi，有兜人間盡巧，盡苦，有兜人間盡憂啊。佢盡憂愁啊，該巧人juga無佢个一套啊。該巧人juga無佢个一套。這憂愁吂講過佢曉分佢啊，樣啊。這憂愁啊，吂講過佢曉憂一生人啊，樣。佢juga會落後，佢juga會跌難。你巧煞啦，該時間到啦，該時間到，佢會分佢看了樣，佢會分佢看成个。Karena佢kan用子孫代人，人个東西kan berkembang，berkembang memperluas佢个anak cucu樣个，berkembang memperluas佢个anak cucu，有子有孫。Memperpanjang佢个kehidupan啊，樣。佢个𠊎曉memperpanjang𠊎 kehidupan，tetapi𠊎有隻generasi啊，樣。啊，樣，你分明啊，kawan。Jadi sehingga dia jiwa belum tentu啊，佢曉富到一生人嘛。你jiwa吂講過佢曉富一生人。你巧吧，吂講過佢曉窮一生人啊，樣啦。啊，jadi juga佢毋會講，吂講過佢會餓到死，吂講過佢會巧到死。你kan真會這下，apalagi這下世界，這下世界係講有人餓死啊。該bagi𠊎都恁aneh啊。該都恁aneh啊。這下世界講有人巧到餓死啊，該betul-betul sangat aneh。係你講perang dunia pertama, perang dunia kedua, mungkin會恁多人餓死啊。係這下，untuk這下，落這2026年个啦。這世界有人餓死啊，該𠊎都免分化哦。恁多人餓死樣个啦。該𠊎都免分化了啊。Berarti這天有个fenomena啦，有个fenomena alam merupakan一個tanda-tanda bahwasanya dunia ini akan kiamat啊。恁多人餓死啊，sebenarnya毋係餓死啊。該毋係餓死，mungkin一個wabah樣，mungkin佢細個佢無食飯到佢死啊。人死kan有隻alasan。該無隻alasan嘛，佢曉死啊樣。人有隻alasan佢曉死啊。Kalau佢無alasan佢曉死啊。啊，無有人死無alasan呢。無隻原因人个曉死無？佢無隻原因佢毋曉死啊，毋曉抽个jalan cerita。佢抽係吞个一點去啦。佢最尾佢有個kesan，kesan。Pesan啊樣。佢个kesan乜係一條jalan cerita untuk分人來講咯。分人來講，哦，係哦，往擺時時樣啊。其實恁好，佢講。其實恁好，其實救了麼儕麼儕，tolong了麼儕麼儕。Karena該時定救个人嘛，定救个人佢講佢會嘛。定救个人，其實佢講佢會嘛。Tapi該部分个人定拍殺个話，佢恬恬，佢恬恬，佢毋會講出來，你敢毋知。